Ini adalah kota Tasikmalaya, salah satu wilayah di Provinsi Jawa Barat, Indonesia. Kota ini juga dikenali dengan dua gelaran, Sang Mutiara dari Periangan Timur dan Kota Santri. Sang Mutiara kerana secara sosial dan ekonomi, Tasikmalaya kini berkembang menjadi daerah yang identik sebagai kota jasa dan kota perdagangan. Hampir 70% pusat bisnis, pusat perdagangan dan pusat industri di Periangan Timur dan Selatan berada di kota ini. Tasikmalaya digelar Kota Santri kerana ada ribuan pesantren dengan ribuan santri di pelosok daerah Tasikmalaya dan sekitarnya. Namun, selain yang disebutkan seperti di atas, Tasikmalaya juga adalah kota para pesilat dan kota ini adalah tempat kelahiran seorang silat handal dari Indonesia yang kini sedang menempah nama menjadi salah satu aktor di dunia Hollywood. Namanya Yayan Ruhian. Aktor yang luar biasa ini sebenarnya adalah anak marhain dari Tasikmalaya. Waktu sekolah pernah bekerja part-time menjual bakso dan di kilang baju dalam, khususnya bra. Wajah seperti Shoaib sepatu, aksinya seperti Bruce Lee dan secara spiritual persis Keanu Reeves. Di peringkat internasional, Hollywood memandang Kang Yayan sebagai some great Asian actor yang berpostur rendah dan berperanan sebagai train killer dan fighter yang membunuh dengan kejam. Namun bagi drama politikus, beliau lebih dari segala itu. Yayan Ruhian adalah pemersatu ASEAN. Masa sih? Emang seseorang yang hebat itu dimulai dari kehebatan pribadinya. Perbalahan antara Indonesia dengan Malaysia, netizen ni kan, apa yang komen kamu sikit mengenai ini? Kalau di Indonesia silat itu silaturahmi. Saya rasa di Malaysia juga setuju. Jadi saya yakin buat siapapun yang mengatakan dan mengakui seorang pesilat, pasti kita akan menjunjung tinggi nilai silaturahmi. Dan kini kita berharap Malaysia juga nanti mudah-mudahan insya Allah akan memiliki seorang superstar baru. Filem Mat Kilau adalah filem adaptasi dari peristiwa sejarah. Tidakkah anda perhatikan ada 3 negara dalam satu filem ini? Filem Malaysia yang dimainkan oleh watak utama dari Singapura dan Indonesia. Kang Yayan Ruhian memainkan watak jahat kepada Mat Kilau, iaitu Toga, yang mengetuai gerombolan ketenteraan yang akan menentang dan bertempur dengan kumpulan yang diketuai oleh Mat Kilau. Apresiasi dari warga negara Malaysia yang lain sangat tinggi terhadap filem ini, sehingga kan Mat Kilau memecahkan rekod sebagai filem epik pertama yang berjaya memperoleh kutipan tertinggi dalam sejarah perfilman Malaysia. Industri filem dan entertainment ternyata menjadi titik temu yang menjadi pemersatu di alam Melayu, Malaysia, Indonesia, Singapura di saat-saat perdebatan teknis tentang budaya dan penyusupan kebencian dari tangan-tangan yang inginkan permusuhan di Nusantara. Akhirnya, filemlah yang menjadi media pemersatu bangsa Nusantara. Yang tinggal adalah bagi kita semua rakyat di Nusantara untuk mencontohi sifat rendah hati Yayan Ruhian dan juga jiwa besarnya untuk mempersatukan Nusantara. Perbezaan dan pertembungan antara budaya serumpun bukan menjadi alasan untuk bermusuh, tapi ia adalah sumber kepada kekuatan kita untuk saling mendukung dan menguatkan sehingga sama-sama bisa maju di persada dunia.